carreira de tiro Taibesi ninian ne'ebé mak koñesidu liu ho Pura. Di'ak maluk sira, atu informa ba ita-boot sira katak ohin loron 21 fulan Setembru tinan 2024, komunidade husi bairru Carreira de Tiro komemora loron aniversáriu ba dala 16 iha Kapela São Mateus Evangelista Taibesi Dili, ne'ebé mak koñesidu liu ho Pura. Maluk sira, atu informa ba ita-boot sira katak aleinde ne'e sira mós selebra ho misa ne'ebé mak prezide husi Amu Bernardo Pereira Paiva, husi Parókia Sagrado Coração Becora ninian. Di'ak telespetadores, aleinde ne'e komunidade husi joven sira mós selebra mós misa ida-ne'e, no mós joven sira, sarani sira ne'ebé maka sira simu mós sakramentu Eukaristia ninian iha selebrasaun misa ne'e. Tanba ne'e maluk sira atu hatene di'ak liután ida-ne'e, ha'u sei lori ita-boot sira bá akompaña hamutuk. Di'ak maluk sira, ita hotu haree ne'e, ne'ebé maka selebrasaun iha misa ida-ne'e partisipa másimu husi komunidade sira ne'ebé maka husi bairru Carreira de Tiro ninian, ne'ebé maka bá iha selebrasaun misa ida-ne'e. Ita haree mós ba iha partisipa másimu liu ba iha misa ida-ne'e, joven, labarik, ferik no katuas sira ne'ebé maka halibur iha fatin ida-ne'e hodi selebrasaun misa hamutuk ho Padre Bernardo Pereira de Maun-alin no feton sira, atu hala'o loloos mistériu santu sira, hanoin lai katak ita ema nasaun. Konfesa ita sala. Maromak Tomak Na'i, sei ita-boot perdoa ita sala, lori moris rohan. Amen. Ita-nia Maromak, kuandu ita laran moras rohan laraik, ita fiar São Mateus publikanu ba ita apóstolu, haraik uluk ba ami atu tuir nia hahalok, no tuir ita ain-fatin, nune'e bele saran ami Aman laran tomak ba ita-boot. Hodi ami Na'i Jesus Kristu, ami Maromak ho ita, hamutuk ho Espíritu Santu. Maun-alin sira, ne'e duni ha'u ema dadus ida iha Na'i, husu imi atu moris loloos tuir imi-nia vokasaun. Tulun malu ho domin, la hodi hanoin an rasik, maibé ho laran maus no pasiénsia. Halo buat hotu, atu imi bele sai laran ida de'it iha espíritu, husi dame ne'ebé halibur imi hamutuk. Iha isin ida de'it, espíritu ida de'it, nu'udar Maromak bolu imi iha esperansa ida de'it. Wainhira Nia bolu imi, iha Na'i ida de'it, fiar ida de'it, batizmu ida de'it, no Maromak ida de'it. Nia mak ema hotu nia Aman. Nia ukun ita hotu-hotu, nia bokan iha ita hotu. No nia iha ita hotu-hotu. Maibé ita ida-idak simu grasa ne'e oioin, nu'udar Kristu hakarak fó. Nia foti balu nu'udar apóstolu, balu profeta, balu evanjelista, no seluk tan di'ak-an no mestre. Atu santu sira hotu servisu hamutuk ba ministériu, atu harii Kristu nia isin-lolon, to'o tempu ne'ebé ita hotu hetan laran ida de'it iha fiar, no iha matenek kona-ba Maromak nia Oan-Mane. To'o sai nu'udar ema loloos, no Kristu rasik nia laran. Na'i nia Futar Di'ak. Agradese ba Maromak. Na'i nia mesak. ne'ebé apóstolu sira hananu, ita hahú tiha. Aleluia, aleluia. Aleluia, aleluia. Aleluia, aleluia. Aleluia, aleluia. Na'i hodi ho imi. Na'i Jesus Kristu nia Evanjellu tuir São Mateus. Iha tempu ne'ebá Jesus sai tiha husi ne'ebá. Nia haree ema ida naran Mateus tuur hela iha fatin kobra impostu nian hodi dehan ba nia: "Tuir ha'u mai." Nia hamriik hodi tuir Jesus. Jesus tuur hela iha uma laran, ema publikanu no mak-salak barak mai tuur ho nia, hamutuk ho nia estudante sira. Haree tiha ne'e, farizeu sira dehan ba estudante sira: "Nusá mak imi-nia mestre han hamutuk ho publikanu no mak-salak sira?" Rona tiha sira, Jesus dehan: "La'ós sira ne'ebé, ema sira ne'ebé isin-di'ak mak furan doutór, maibé sira ne'ebé moras. Imi buka hatene liafuan ne'e katak sá: Ha'u hakarak laran-luak, la'ós sakrifísiu. Basá ha'u mai, la'ós atu bolu ema loos sira, maibé ema mak-salak sira." Lia Maksoin. Kristu ami-nia ita. Aleluia, aleluia. Aleluia, aleluia. Aleluia, aleluia. Aleluia, aleluia. Ha'u mai, la'ós atu bolu ema loos sira, maibé ema mak-salak sira. Inan-aman sira, husi inan-aman sira, de, sira, sira, alin estudante sira, autoridade sira hotu, Jesus Kristu. Ohin ita selebra festa São Mateus ninian. São Mateus, apóstolu i mós evanjelista. Ohin ita selebra iha loron ne'e, tanba kapela ne'e mós foti ninia São Mateus hanesan na'in-hein ka padroeiru kapela ne'e. Hodi selebra misa de agradesimentu, hodi fó mós komuñaun ba ita-nia oan sira, ne'ebé valór sira-nia promesa. Maun-alin sarani sira. Ita koko uitoan atu hanoin Maromak nia tutan liafuan iha loron ida ohin ne'e. Ita haree Evanjellu ohin nian, husi Evanjellu São Mateus rasik. Nia hakerek oinsá maka primeiru Jesus bolu nia. Ita hotu hatene, Mateus ne'e apóstolu ida, maibé molok nia sai apóstolu, nia ne'e servisu hanesan kobradór do impostu. I ita hatene, ema sira ne'ebé servisu impostu. Loron-loron, loron-loron sira servisu ne'e mak simu osan, simu sasán sira ne'ebé povu hatama fulan-fulan ba Estadu. Ne'e duni, Mateus, nia servisu hanesan kobradór do impostu durante tinan barak nia laran, nia simu osan barak, i simu sasán husi sidadaun ka povu judeu sira ne'ebé hatama impostu. Agora, durante tinan barak nia laran, nia liga maka osan ho sasán. Nia servisu durante ne'e osan ne'e, nia halako osan barak. Tanba nia matan-fuan ne'e, kuandu kaer osan ne'e, entaun nia matan-fuan ne'e nakloke, hotu-hotu ne'e, Paulo nia matan. Buat ne'ebé tuir ba Estadu ne'e, nia foti hatama nia bolsu. Mateus. Maibé kuandu wainhira nia, Jesus haree nia, bolu. Tuir ha'u mai, la bolu nia naran, Mateus, la'o tuir ha'u. Jesus dehan, tuir ha'u mai. Nia hamriik, husik hotu ninia livru, husik hotu ninia kadeiru, lapizeira, apontamentus, loroloron, apontus ne'e. Osan hotu nia husik hotu, i tuir Jesus. Nia la hanoin tan dehan ha'u tuir Jesus atu hetan fali be osan ka hetan buat-buat liu fali ida be nia husik ne'e ka, ou menus husi ida be nia husik ne'e. Nia la hanoin kona-ba menus ka mais, nia la hanoin. Atu hetan saida iha oin nia nunka, maibé nia tuir de'it. Jadi, ha'u tuir. Ne'ebé nia hamriik husi nia fatin, nia la'o tuir Jesus. I ema ida ne'ebé husik tiha hotu-hotu, la'o tuir Jesus, i ema ida ne'ebé iha fuan boot. Nia bele husik buat ida ne'ebé loroloron nia kaer metin durante tinan barak. Hábitus ne'ebé ke loroloron nia halo mak ida-ne'e. Apontamentus, osan ne'e resin karik, ba nia bolsu. Papa nia liafuan, bainhira nia meta nia dehan sá. Kuidadu ho. Ita tahu nia katedrál nia ba sira. Jadi, kuidadu ho diabu. Diabu ne'e, nia tama ne'e liuhusi bolsu, karteira. Nah, karteira ne'e sira. Diabu tenta ita ne'e, nia tama ne'e liuhusi ita-nia bolsu. I Mateus, durante tinan barak nia laran ne'e, diabu ho nia ba mai ne'e. Maibé kuandu nia hasoru Jesus, nia husik tiha hotu-hotu la'o. Agora, kuandu bainhira nia la'o hamutuk ho Jesus, Jesus bá tuur iha uma, han hamutuk, kome hamutuk ho nia, kaer liman hamutuk ho nia. Ema publikanu no matsalan sira, eskriba no farizeu komesa kritika. Tanba sá mak imi-nia mestre bá han hamutuk ho ema matsalan sira? Farizeu sira, eskriba sira, iha sira-nia kaputak, iha sira-nia konseitu, sira-nia pensamentu ne'e kuandu wainhira ema ida bá han hamutuk ho ema sala-na'in sira, ne'e konsideradu ema ne'e fo'er ona, nia labele, tanba Mateus konsidera ema ne'e publikanu, halo sala barak, ne'e duni. Ita labele bá han hamutuk ho ema sira-ne'e, ainda mais komunika ou bá tuur hamutuk iha meza hodi ko'alia. Labele. Maibé Jesus dehan, lae, ha'u mai la'ós atu buka ema ne'ebé di'ak, ha'u mai atu halibur sira ne'ebé matsalan sira. Doutór ne'e, ema sira ne'ebé moras mak presiza doutór, la'ós ema isin-di'ak mak presiza doutór. Ne'e duni, ha'u mai la'ós atu buka ema ne'ebé di'ak. Ne'e duni, Mateus, ema sala-na'in ida, ema hotu-hotu hatene nia katak nia ne'e halo sala barak. Ema hotu-hotu hatene katak durante tinan barak nia halakon osan. Jesus bolu nia la'ós tanba haree katak nia sala-na'in, maibé bolu nia tanba haree nia ema ida, i presiza tulun nia, ajuda nia, lori nia sai husi nakukun nia laran. Lori nia dada fali nia atu besik ba Maromak. Ida-ne'e mak Jesus hatudu halo, bolu Paulo, ou Mateus han hamutuk iha meza, até ke ema judeu sira, eskriba, farizeu sira, xateadu ho Jesus nia jestu ida-ne'e. Maibé nia resposta mak ida-ne'e. Ha'u mai la'ós buka ema di'ak sira, maibé ema matsalan sira. Ha'u mai la'ós ba sira ne'ebé isin-di'ak, maibé ba sira ne'ebé ema la rona nia, sira ne'ebé lakon, sira ne'ebé ibiltai, ida-ne'e mak ha'u dada sira, ida-ne'e mak ha'u liu. Maun-alin sira-ne'e sira. Karakter fundamental. Tulun dada halibur ita-nia maluk sira ne'ebé dook husi Na'i Maromak. Ita labele kuandu bainhira haree ita-nia maluk ida ne'ebé monu ba sala, ita fó merese tan, ita kondena. Wainhira ita-nia maluk rua monu ba sala karik, ita bá, fó hanoin ba nia, fó konsellu ba nia, ajuda nia, tulun nia, atu nia bele muda nia hahalok, muda nia komportamentu sira. Maun-alin sira, doben sira, ita husu Maromak nia tulun, Maromak nia grasa. Atu ita iha sensibilidade hanesan maun-alin nia Kristu. Santu Agostinho hatete buat ida. Wainhira ó-nia belun ida monu ba sala, ó haree ó-nia matan, ó rona ó-nia tilun, maibé kuandu ó la halo buat ida, ó mós kontribui ba ninia pekadu, ba ninia sala sira. Ema batizadu sira, ema sarani, ema katóliku sira, wainhira belun ida kuandu moras, ita hotu moras. Wainhira belun ida monu hela iha nakukun nia laran, iha todan nia laran, se ita la loro ita-nia liman atu bele halo maan ninia terus no susar, ita mós kontribui todan terus ba ita-nia maluk ne'ebé mak metan hela. Ne'e duni, maun-alin sira, doben sira, São Mateus hanorin mai ita. Primeiru, atu ita hamriik husi ita-nia sala, hadook ita-nia an husi pekadu sira. Ba oin, buka atu konverte nafatin ita-nia an. Segundu, ita buka atu tulun malu, fó hanoin ba malu, ajuda malu. Liuliu ba ita-nia malu sira ne'ebé fraku, sira ne'ebé terus, sira ne'ebé kiak, sira ne'ebé halo hela sala iha nakukun nia laran, nunka iha sentidu de pekadu. Ne'e duni, ita fó hanoin ba ita-nia malu sira-ne'e, tulun sira, atu sira bele besik sira-nia an ba Maromak. Ita hamriik ba kontinua misa, ita reza orasaun dos justos. Ita reza orasaun dos justos, depois ita Ba Amu Papa Francisco, ita-nia Bispu Dom Virgílio Cardoso. Maun-alin doben sira, ita rona ba Maromak bele hotu, atu rona nia povu nia muda, iha postu São Mateus nia festa. Ba Amu Papa Francisco, ita-nia Bispu Dom Virgílio Kardeál Castro da Silva, no ba bispu sira hotu, atu Espíritu Santu hakonu husi sira-nia liafuan no hahalok moris loroloron nian, tuir ezemplu di'ak husi santu apóstolu sira. Sira be hadook an ona husi Na'i, ba sira be moris ho laran-malirin, atu Na'i haraik ba sira naroman hodi fila fali ba moris nu'udar Maromak nia oan funu no loos. Ita harohan. Ba ukun-na'in sira, atu ukun povu hotu hanesan, ho domin no justisa, hodi harii unidade iha povu sira leet. Ita harohan. Na'i rona ami. Ba sarani sira hotu, ne'ebé oras ne'e ema sira haterus no hakotu sira-nia moris, tan fiar iha Na'i Jesus Kristu, atu sira bele laran metin iha apóstolu sira-nia tulun no ezemplu, hodi simu terus to'o mate, tan Kristu nia naran, hodi tau sira-nia an metin iha ksolok rohan-laek. Ita harohan. Na'i rona ami. Ba sarani sira iha ita-nia dioseze no iha ita-nia parókia, atu sira fó liman ba malu, atu harii komunidade ida ne'ebé metin iha hanorin Kristu nian. Hadomi malu nu'udar Nia hadomi ita. Ita harohan. Na'i rona ami. Maromak mai ita, rona ita povu, ita povu, para mós tuir apóstolu sira-nia hanorin. No sira-nia ezemplu ne'e hamuna. Ami harohan husi ita-nia apóstolu São Mateus, haraik tulun ba ita povu ne'e, atu bele transforma ba moris dramátiku iha mundu ne'e, no moris ba ita. Liuliu família sira halo ai-hatene nia sumak. Labarik oan sira, ha'u hakarak toman ksolok loos ba komunidade maun-alin sira-nian ne'e, imi hotu iha ne'e. Imi ami-nia maun-alin iis-liu, ne'ebé ami hadomi tebes. Ohin imi hakarak rasik hahú imi-nia moris sarani, moris ne'ebé Santa Igreja fó hatene ba imi iha ne'e. Wainhira imi sei ki'ikoan, ohin buras loos tanba ne'e, imi sei hapor imi-nia promesa no imi-nia fiar, ne'ebé imi sei hatene, imi-nia aman no aman-sarani sira sei halo ho imi. Imi hakarak saida? Ami hakarak komunga. Komunga katak sá? Komunga katak simu Na'i Jesus sarani hostia. Imi sei halo saida? Ami sei kumpre ami-nia lei, reza misa, konfesa, komunga, halo sakrifísiu no halo rezultadu. Primeiru komuñaun nia misaun mak saida? Viva Kristu Na'i, Na'i moris nian, Jesus nia futar fuan santu. Halo ita-nia reinu to'o mai ami. Primeiru komuñaun nia knaar boot saida? Imi promete atu halo duni imi-nia knaar ne'e? Ami promete. Imi promete atu hadomi Na'i Jesus, no mós salva ema seluk hadomi nia? Ami promete. Imi promete iha loron boot ohin ne'e katak imi sei sai nafatin ema Maromak nia oan-di'ak, hodi hadomi nia hanesan imi-nia aman? Ami promete. Imi promete hanoin imi-nia vida tomak hanesan maun-alin di'ak no belun Jesus nian? Ami promete. Imi promete hadomi laran tomak ema hotu-hotu nu'udar Jesus haruka imi-nia evanjellu, no mós Espíritu Santu nia kbiit? Ami promete. Imi promete hadomi tebetebes Francisco Virgem Maria, hanesan nia. Atu halo tuir laran luak ba inan hodi moris tuir Jesus nia eskolante? Ami promete. Imi fiar Na'i Maromak Aman Fiis-Na'in ne'ebé halo lalehan ho rai? Ami fiar. Imi fiar Jesus Kristu Maromak ho Aman nia Feto-Na'in ne'ebé moris Maria Virjen, mate tiha ema hakoi nia, moris fali husi mate, no hato'o rai Aman nia fuan, imi fiar? Ami fiar. Imi fiar Espíritu Santu, Santa Igreja Katólika, Santu Sínodu Romanu, sei hetan perdaun ba sala, mate sira sei moris di'ak, moris rohan-laek, imi fiar? Ami fiar. Maromak Fiis-Na'in Jesus Kristu nia Aman, ne'ebé haraik perdaun ba ita-nia sala, hamahan an ita no grasa Jesus Kristu ita Na'i. Amen. Portantu, sei reza orasaun konsagrasaun nian. Jesus nia futar fuan santu. Ami hakarak hadomi Ita-Boot, no halo ema seluk hadomi Ita-Boot. Ami mós hakarak ema seluk hatene no hadomi Ita-Boot. Iha ami família, iha ami-nia eskola, no iha fatin hotu-hotu. Tan ne'e ami husu Ita-Boot nia grasa no Imakulada Futar Fuan Santu, ami-nia inan no ami-nia liurai feto nia tulun. Hosi Na'i Kristu nia naran, Maria Santísima, ita-nia inan ho anju no santu sira, akoba imi Jesus nia futar fuan santu ho nia isin no raan. Maromak Pai, Filho, Espíritu Santu, haraik grasa ba imi, atu sai sarani imi-nia moris tomak. Hosi Na'i Kristu, ami Maromak ho ita, hamutuk ho Espíritu Santu. Amen. Na'i, ami hasai ba Ita-Boot ami-nia harohan, no ami-nia buat karik hakosa ba tempu festa. Ó haraik an mosu ba Ita-Boot, atu hamate ho laran tuan ba ita kreda ne'ebé Ita-Boot haboot nia fiar husi apóstolu sira-nia hanorin. Hodi Na'i Jesus Kristu, ami rona ba Ita, hamutuk ho Espíritu Santu. Amen. Maromak ho imi. Hasai imi-nia an ba Maromak. Mai ita agradese Na'i ita-nia Maromak. Na'i, Na'i nunka rohan-laek. Jesus Kristu ami Na'i. Ita-Boot hatuur kreda iha rai uluk apóstolu sira, atu haraik laran husi wa'in ba wa'in, sai tanda sasin ita-boot Sunu Santu nian. No haklaken ba povu hotu-hotu Evanjellu Reinu lalehan. Kanek hamutuk ho fila tomak amu sira, ohin no ba nafatin, ami haklaken Ita glória, hodi hananu iha lian ida-ne'e. Na'i Jaová, Santa Jesus, Israel nasaun no Espíritu Santu. Hanorin karik hira até hodi halai para oan ida sira-nia espíritu, atu sira bele fila kle'an ba Kristu Kristu. Iha oras ne'ebé sarani Abraão atu hakarak halo terus mak, hola tiha paun haree bensa simu pai, depois ba sira dehan: Simu bá hotu-hotu han. Ne'e ha'u isin, ne'ebé tan imi sei saran ba mundu. Nune'e mós, halo kalan hotu tiha, hakarak tiha kalan ne'e hodi agradese, fó tiha nia ba estudante sira dehan: Hotu-hotu hemu, ne'e kalis ha'u raan, raan aliansa foun no rohan-laek, ne'ebé tan imi no ema hotu sei nakpakar atu kasu sala. Halo ida-ne'e hodi hanoin ha'u. Mistériu fiar nian. Na'i, oras ne'e halo ida hanoin naran sira-nia matan no moris, ami hasa'e ba Ita paun moris nian no kalis. Ami agradese Ita tanba Ita-Boot simu ami resibi mistériu santu ida. Ami haraik an seluk ba Ita, simu naran Kristu Kristu raan, Espíritu Santu bele liu ami hamutuk iha isin-lolon ida de'it. Na'i, hanoin de'it ba Ita, Igreja Nasaun Malawi. Hanoin de'it ho karidade liu hamutuk ho Papa Francisco, ami-nia Bispu Virgílio Tabiano, sira hotu be asnar an ba Ita-nia povu. Hanoin mós ami maun-alin no feton sira ne'ebé hakmatek tiha ona iha moris, no sira hotu ne'ebé husu kona mundu ne'e hotu laran rua. Simu sira ba iha Ita-nia rohan. Na'i, hatudu laran rua ba ami, haraik grasa no bensaun liu ba ami ne'ebé halo tinan José Alberto da Silva, halo tinan Samuel Filipe, haraik grasa no bensaun ba nia. Haraik grasa atu ami hetan fatin moris rohan-laek hamutuk ho Virjen Maria Maromak nia inan, São José, Maromak mane kapotu sira santu hotu-hotu. Moris tuir ita bele hodi mundu hahú, atu hananu nia ovelha fita, Jesus Kristu, ita Hodi Kristu, ho Kristu, iha Kristu. Ba Ita, Apá Maromak Katolik Na'i, hamutuk ho Espíritu Santu, ain no glória tomak, oras ne'e no ba nafatin. Amen. Tuir Maksoin hanorin, ita barani harohan. 18 loron, afeta tuir ita laran rua. Ami bele sai husi buat hotu ne'ebé susar. Bainhira ami hein Jesus Kristu mai, ita mai hatolu mordomu. Na'i Jesus Kristu, Ita-Boot bele tun ba ita-nia apóstolu sira. Ha'u rai la dame ba imi, fó ba imi ha'u dame. Keta hamatan ba ami sala ne'ebé hamatan de'it sira-nia fiar ba. Haraik ba nia unidade no dame ita hakarak. Ita bele Maromak Aman, hamutuk ho Espíritu Santu. Na'i nia dame horik nafatin. Dame malu ba Kristu. Amen. Glória. Apóstolu Ksolok Mane Tebes, São Mateus simu nu'udar bainaka Na'in-Haksolin iha nia uma. Rai tulun mai ami hodi haponu nafatin ami isin no knaar ba ai-han husik ne'ebé soe ema sala sira. Hodi imi Na'i Jesus Kristu, ami Maromak ho Ita, hamutuk ho Espíritu Santu. Amen. Maromak lori ho imi. Maromak Uitoan nia haraik bensaun ba imi, Padre, Filho no Espíritu Santu. Amen. Deus, parabéns para todos, e eu agradeço a responsável, a colaboração do responsabilidade ba oan sira. Segundu, agradeço ao pastor, todo organista, dirigente, por sira-nia traballu, Ya. Jadi datang husi estrutura bairru Tebes Karik Retiro, estrutura tomak, agradese primeiru ba Na'i Maromak. Agradese mós ba amu, obrigadu no agradese mós ba prezensa amu, ya, prezensa misa ne'e, ne'ebé mak la'o iha prezensa. Hanesan amu dehan tiha ona, pura, pura katak momentu ne'ebé labele para. Masa seluk bele mai tan para ita hala'o nafatin ita-nia fiar. Apa dehan tiha ona, ita-nia fiar, ita-nia kultura, para mai ita dada malu, dada malu ba fiar ita ne'ebé ita iha. Ikus, nafatin estrutura konvida amu, ita-nia kapela oin, para netik be manas ruma, ita hemu hamutuk ho amu, depois ita sei fahe mate. Maibé, obrigadu barak. Esta ne'e ita-nia, ne'ebé ita labele fila lai, ita hotu, ohin ita hemu malam minggu, ita ne'e lai, hemu hamutuk ruma, depois ita fila. Dala ida tan, obrigadu barak. Obrigadu, agradese boot tebes ba. Obrigadu. Amu ida, misa tolu kedas. Ida, ida 2 horas, ida 3 horas. Ne'ebé hotu ida-ne'e, la hanoin kolos, tanba la simu, la hanoin. Oke, kolos ida ke, misalnya, la hanoin kolos, la hanoin. Ha'u la hanoin, misa la iha parte ida. Hotu ida, ha'u sai ba barraca, ita bele tiha, ita bele tiha. Oh, iya, mas, agora, agora é tudo bem. Agora é tá, agora é tá. Depois, segundu, ita-nia alin mós, né? Inan sira. Mai, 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 mai. Mai. Inan sira, agora, vai ser primeira komuñaun, duru nafatin sira, akompaña nafatin sira, para bá misa. Domingu ida, misa rona ka lae? Kuandu dadeer, dadeer, iha misa karik, iha misa dadeer, koma tan kolo. Domingu ida, misa, nah, kolo, iha ita, kolo, to'o kalan, kalan boot, kolo, nah. Haree, ita ne'e, kolo, kolo, an, ho hábitu, dadeer, ho domingu, misa rona ka lae? Kuandu dadeer, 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 pai, mãe, pai, misa. Rona ka lae? Jadi, inan sira, leba, pai sira, amá sira, duru nafatin sira, domingu, domingu, sira kandua ba misa. Se loron-loron la misa, termina domingu ne'e. Se ita domingu ita to'o ita misa, husi Janeiru to'o Dezembru, ne'e ita misa, durante 34, 300 ou 350 dias domingu. Mas se ita falla iha loron ne'e, ita la kompleta 200 kali. Entaun, husu ita-nia inan sira, ita-nia labarik sira, ha'u trabalha sira domingu, domingu ba misa. Agora, iha domingu, domingu misa, sira stand by ne'e. Durante semana ida karik, sira halua, ohin ha'u primeira komuñaun, domingu mai, ou batismu sa koleta mai. Ita tama kedas só, ita baru kan, ita baru tama pa. Jadi, primeira komuñaun, pasti ita muda. Badinas, badinas, badinas. Rona ka lae? Ita harus promesa dia. Reza, misa, komuñaun, serta. Konfesa, rona ka lae? Ne'e, imi moris simu primeira komuñaun, ita, tapi sira hanoin ita ne'ebé imi. Imi hatene loos ka lae? Dulu, ita harus imi promesa sira-ne'e lae. Saudade dia. Oleh itu, ne'e, ita bisa berdoa, bahu. Thank you.